Miya bum rwjakmani Jompuijola Bonkumari takhuk BJS ni gate o muksa kok muksa o bum tormani obo se kotorma. O bum rapma jaga o bo tam tam use khlai nangno phunuknani do. Hwnkhe yang phunukla. Puila nono bum rapmani pura phunuknani kobo. Champanagar bai Loli Bazar ni norok laki kip kuphur nangkha khe o number call khaibai do. Ang o number pora ri bai no koro. Tak pura full omno screenshot ripen narak sidi norok. O kwbangma number nukjak tongmani bisingo jebo kaisa norok call khaidi, je jaga phano call khaidi, norok o duita lucky gift coupon mannai. Khe result date hwnkhe dade belai ganajak, bwskang mas ni o Champanagar ni khe 23 tarik April wngnai. Hwnkhe obo Loli Bazar ni hwnkha khe bwskang mas ni 14 tarik wngya khe 30 tarik wngnai. 14 tarik o jodi watwi panti wngkha hwnkhe ba 30 tarik o thanai torokho duita date rijak, dati dati khe tandi obo khe 120 taka Loli Bazar ni, obo kaisa tan khe kaisa free, hwnkhe o Champanagar ni hwnkha hwnkhe kaisa 200 taka mo, tei kom kwrwi, total 60,000 ticket 200 taka do. Nil bai ako bai tamjani rabwi aswk kotorma khaikha, iko bo. Yang phunukla yang tebo. Yang phadi. Sutili emon khe ma paikhina bo. Ham burung burung ko. Nadi. Omtam bai rwkho. Asko tor omo nadi. Muksan bara lai, muksan bara. Bum se. Tam tam use khaikha boro. Sutili do hain burung burung se paikher se ma paikhina bo. Obono nil rwi se tamjan rwkha ro srapnai je hasing, hasing kwbangma, ha rok kwbangma srapnani bagwi tar kanta tar rok bai bisingo wngkha bo tam tam rwkha nai da. Wngkha 5 mm, 10 mm, 8 mm rod, hwnkhe tar kanta. Hwnkhe tei kaisa oro tem tongo, boro tam tam daluk. Eko jal tabis, eko nadi. Kaham khe phungla. Bo bum bisingo tam tam rw. Bo rapnani bagwi no tar rok no, o 5 mm tam rod. 5 mm rod rok no bo mai khe yang bo kwpla, yang bo kwpla hwnkha khe ma rw do. Hwnkhe o bebak no o 8 rok, 5 rok bebak no bomo wngkha busuk, yaphang busuk kwpla kwpla khe rw. Hwnkhe jodi no bo rapna thang hwnkhe do bo cutter bai ma ranai machine bai. Onek geng geng rok khwnai tongna, kebo omono rw hinwi baksa saimang tongkhna. Hwnkhe nokni nok gana gini kebo obo hai khe geng gang machine rokni samung tang tongkha khe kisa khel khainai di bo tamo ra. Omo khe bumo kaisa kaisa, kaisa kaisa bumo kupulung khaina hwnkha khe bo onek ma ranai. Machine no sound khai ble geng peng peng rod dajaknai machine. Bolongo thangwi de rai tong, bolongo thangwi de rai mangla hai da. Charger rok ni khe rai manai ta. Haphini gana gini rok jodi no bahai tongkha khe norok khel khaidi kisa. Sutili rok paiman nukha hwnkhe. Sutili rok paiman nukha hwnkhe, hwnkha hwnkhe omo hai rok. Khe tei kaisa hwnkha khe, o jaga bum rwjakmani bai, same bum rapmani bai, uskango ayang Gabordi bwkhang je kaisa para o berjok, bono bo tamo kamo Omoraboti school gana o kaisa rwjakmani, boni rapma bai o rapmani motamoti solai solai no. Aswk pherlaiya ta, party office o koknai bai omo hwnkha khe ayang Gabordi bwkhang je bum rwjakmani, obo tinta borok khoroksa se wngnai tena. Yang phaikhe do, norok khe biyang obo. Mo koita rok wng rwkhana? 10:30 rok wngkhana. Horni? Horni 10:30. Nor thuya ko? Thuya ko. O takhuk Bijesh hwnkha khe bo tam khlai tong? Bo hwnkhe Tipra Motha khai tongo. Tam puso tong? YTF ni president. O, hai se na? Mo khe tamo gate phiyok ya, ui da gate o da khai tong thangkha. Nai tamo, bo ma hai. Omo gate phiyogwi no rwkhwna, hai phano o gate ni to tola o keseng keseng tongla. Hwnkhe o keseng keseng no songchawi ri kwlang khwna borok. Obo miya tala rijak da? Norok gate tala rijak thu? Lock rijak? Tala khe rijak ya, lock rijak ta. Horo tala riya? Riya. Hwnkhe dos thakdi. Bahai. Pura khwna rila. Miya tam tam wngkha, bahai khe wngkha. Miya to iko horo hwnkhe to bacha thok ya. Da. Miya hor thik 10:30 o oro bum perkha. Gate o hwnkhe chwng khwnai tongo prai 9ta, 9:30 rok simi no kereng kereng, kereng kereng, kereng kereng sobdo kisa khwnao chwng. Bisingtwi sojak ta na? Bisingtwi sojak. Hwnkhe chini oro to miya simi ya agi bo baksa chwrai rok phai oro bathagwi tongnai bo tongo onek somoi. Hwnkhe nokni borok bo phaio. Hwnkhe nokni borok rok to miya to phaibaijak no. Hwnkhe sabo wngkha gate o. Hwnkhe ang waisa khwnaui yakui paikha hwnkhe aphuru khe nilar wng thangkha gate o. Hwnkhe kwrwi kebo. Bui no wngna yang tei lainai rok phano wngkha na. Omo hai hwn tongo. Hwnkhe ulo hwnkhe thik ang mwktwrwi thangya rokoui teisa nogo habwi rokoui phone nai tongma jora hwnkhe no permani khorang khwna kata o ekdom sobdo kotorma khaiwi. Chocolate bom, chocolate baji si chikon tete sasuk por wngkha, omo ba muksani bara wngkha, omo kotorma. Ekdom ha kwlwi, ha kwlwi thangkha chini oro. Ha kwlwiwi. Nukhungo bo je rod tukra nukmani, omo thang kwlai khe ekdom kothor phaima hai se awas wngkha. Pa, pa bai khna khe? Pada pa khna obo tak watwi wa khe se sai man se nai nukhung saka bo kai nai maliya ba, nubo nuhuk liya. Jab rwjak? Silim rwjak ba. Oro norok koi family tong? Yang phungla to kisa? Oro sap sap tong? Iko chwng tongo bai kwchar song, hwnkhe ani bo manya jwk chwng nok tham. Nwng khe sabo? Ang khe bini moino. O takhuk bini moi kusu. Hwnkhe tei sap sap tong norok khoroksa? Hwnkhe tei? Iko ani bo manya jwk, ani bo manya song kha ta. Chwng aswk no borok. Hwnkhe bong logi tei tong sar? Kwrwi. Borok bini thangma kya? Aguli thangjak. Nok tong aguli? Aguli nok kwrwi. Doctor thangjak ta. Hospital o si borok. GB o. Tamo hai samni sutro phai khna, bini sutro da wngkhna, na khe nong no da target khai phai khna? Ang to sai maliya, bono nuk khai khna hinma hanta. Norok khe? Sai maya chwngno to aswk khai glak, bono nung khna hinma wansuk ta. Tangwi, bole aro poso tongma ba? Bole poso tongma ba. Bono si, o target khai phai wngkha khe? Oro ba tang khai riklang thangkha, nok do hachal mai siko wngkha, oro do, oro tong twi do abo nang hok glak. Wngkha phiyok maya bwla lok rwjak. Hwnkhe ang nogo tong twi dugai ketreng, ketreng khwnao. Tei ketreng ketreng khwna khe omo sabo wngkha hinwi dugai phiyogwi naharwi nai boroi tola jora hai mani kwchwng khe oro chwngwi tongo. Hwnkhe ba o tamo chwng kha sele hinwi himalo ulo kotorma wng thangkha sa hwnkhe ba nogo khaprum thangkha o tamo abo bum dang khe hinwi hinkhe no. Aphuru sogwi sokjak da? Kisa sa chwng drop, puila kisa sa chwng drop ta, aboni pore khe aswk wngkha. Hwnkhe no ang nogo khaprum thangkha waisa per kha. Nogo habwi nogo nokha drop. Hwnkhe bo soknai jinis khai ta abo bum sokjaknai jat se na, dosi gwnang ta? Dosi gwnang. Hwnkhe ulo kotorma wngkha ang omo bum chwng khna bwlai khaprum bo thangwi nokni nokhorwi phaikha, nokni nokhorya duglam jora ani logi bai phaikha, aphuru hwnkhe no per kha ta. Ba, hwnkhe omo ba aphuru kholokjak si na? Omo kholokjak ya sa, yang to kholok maliya, yang kholokjak. Dokhe kholokjak hwnkhe oro ba than ri kwlwng thang ano. Borok ba yang si bising rwng. Maliya, chini swi swi, chini swi maktham tongo. Warnai jat da swi? Chini bito bui hamaya. Chini swi warnai jat. Kebo se hamaya chini bito bui. Hisab wngkhe nong nong khe o sirok se baisiri kha ta na? Sirok baisiri o. Swi. Swi hingka hingke bom warnai jao kosom da o kuphur da? Kuphur o baro, mangnai baro. Tei masa te tong? Tei maha tong kuchi kona phe beng thang si do, chini swi ke mak tham. Ke miya se swi swng se swng sa? Swi swngwi ang nongkhoro, omo sab swi swng aswk hinwi nongkhor mani no nuhu ka tom hai ke. Ngomo te warna tabo? Wariya, senior rok no hwnkhe waru do, tamo jamo hwnkhe wariya, chini nokni manwi phun jesa khosaka, hwnkhe bo warnai. Ta phun khosaka, ta phun waru na? Khosa twrwng kha, chwngno phun kwbak twrwng kha, hwnkhe warnai ta. Kisa o mukhe warjak ta na. O boom, je rapnai rok, silai koknai rok, je Jompui party office o kongmani, aro bo camp se nanglaijak. Camp nanglaijak. Hwnkhe aro police rok bo tong tongo. Oboswk jorao se o gunda rok omswk power gwnang kha hwnkhe borok ba onyo jaga rok hwnkhe haino go tamo khe thampui mosil twi mosil khibai bwle na. Ta karphuja ri bo rwjak khe. Karphuja rijak hai tong khe karphuja rijak khe tamo wngkha mo ba. Yang bagwi ang o korok ma hanta. Police rok no bo kisa naikini khaidi. Hai diba no se karphuja ri rwjak hwnkhe norok ma khainai hai ta. Tamo hai wngkha bai bini rok le ul rogo tei se next time rogo pha phai pino hai. Saimaya ta tak to tei wansuk maya hopoda phaino abo to saimaya. Norok le bahai kirima rok belai da hablai. Kiri, chwng onek sima kiri kha hor aikha thuya unyo. Hwnkhe tei chwng tabuk vote ni declare se rwya kho, omswk khai tong hwnkhe vote declare kha hwnkhe chwng tamo khe tongnai, amo chwng kisa kiri tongkha. Kirinani banta bwle abo. Na, jaga jaga bum rwo, jaga jaga kogo. Obo tamni bagwi wng tongkha na, no tam hai buba pebi. Kongna hwnkha, kongna hwnkha hwnkhe to borok lama o bathagwi bo kongma bwle he da. Kogwi mano, thik ache, hai phano borok lama o bathagwi kokho to bongno bui nojor rwnai. Bito habwi kokho to abo bini borok simi si nuknai hinkhe. Borok iya abono bong plan ta. Sep sap khai nukjaya tei bong jibon basina bagwi buino torchar, torchar khaite paite borok. Iyo bono ta bongni plan. Je jaga o omo hai khe sep mano, yang basingo nok kwrwi hin sai mano, omo hai khai bai borok. Omo twi rokno romna hwnkha hwnkhe norokni khe idea tam tong? Je jaga o bom swnamjakma hwnkhe Aguli town sohoro. Hwnkhe je jaga o bom perma hwnkhe Jompuijala o peru hwnkha hwnkhe obo ki gari bai sok paiyaui da obo soi soi nogo saichung saichung achugui da swnamjak khna ba omo kaisa dol khe salaino omo o samungno khlai mano. Bom, o bom swnamjakmani khe norok khe Aguli hinwi da baibi na tamo yang para rogo da swnam? Wansa ba chini borok miliui no kaisa obo swnamjago, kunu saichungno o plan khaiwi maya. Nwng bai khe confirm sai mano mo Aguli swnamjago hwnwi? Aguli swnamjago bolte no chini wansukmani chwng kunu samungno chini Tiprasa rwngmani kwrwi. Chini Tiprasa tamo songwi chana chwng se aswk kaham khe rwngya, wansani thani chwng ma swrwngo. Eyang bagwi chini wansukmani ah jaga wansuk ta. Confirm ya, aro wngkhana hai ta? Aroni sok paio obo. Onyo jagani? Onyo jagani sok paio. Hingke khajang tathai bwsong obo hai rokni hamyani yakni katirina bagwi chwng bisa chamani hingka hingke police rokno. Obo hai koklaimani, tanlaimani, je kunu gothona wngkha hingke sara Tripura o chwng police rokno chwngno bachirwnai ain tongo, obo hai hinwi chwng asalaijak hai da. Hingke omo hai tabuk do bom tilaijak, silai tilaijak, jaga jaga koklaio. Tamo hinwi sanai, abo do bolong gana liya, thana gana, camp gana, obo hai rok chwng se borokni power aswk tong hwnkha khe tei tamo sasinai. Aboni bagwi obono mwthakna hwnkha khe tamo khlaina nang, norokni bwkhani kok sadi, omono twi tamo wansok obo bo swidi. Khe tini bagwi swng sinai, jotono hambai. Tei omo bom rwjakmani dar tei tam tam nosto wngkha. Omo nosto wngkha, omo nosto, omo sim se nosto wngna. Tei tam nosto wngkha. Nosto to tak to saimaya ko do, o nok rok le watwi baka saima sinai. Twi jak kwlai kha abo abri per khai yang bwkha.